Noa atu ʻua ʻōpani, tē tāmau noa ra te mau rātere e tere mātaʻitaʻi i te tātetera. Ben, il y en a aussi au Québec. ʻŌpani atoʻa te mau fare pure Québec nō te ārai i te ʻohipa ʻino. Hōʻē matahiti teie nei tō Père Christophe ʻōpaniraʻa i te tātetera i muri mai tō te hōʻē mero nō te pāroita taparahiraʻahia i te hōʻē taʻata ʻōvere. E ʻua piʻi te ʻoire nō Papeʻete i te hau fenua ʻia ārai i te mau ʻati i roto, e i rāpae i te tātetera. ʻUa ravehia nā te ʻoire i teie tāpura ʻohipa, mā te haʻapūai i te mau hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi, ʻia ʻore te taʻata ʻia taʻoto ʻaore rā ʻia faʻaea maoro i te hōʻē vāhi o te ʻoire pū. Ils ont intervenu, ils étaient. Tonohia mai te mau mūtoʻi, tā rātou mau fauraʻo i te mau ʻūrī, ʻua parau mai ia mātou e tāmā rātou i te tātetera. ʻUa parau atoʻa mai haere i roto i te mau pū fāriʻiraʻa. ʻAita teie mau pū e fāriʻi nei i te ʻūrī, eʻita atoʻa tā ʻoe e nehenehe e ora mai tā ʻoe e hinaʻaro. I Fareʻute, tē ʻōpua ra te ʻoire i te faʻatereraʻa hau nō te autaeaʻeraʻa, e faʻariro i teie fare maehaʻa ei vāhi fāriʻiraʻa i te feiā ʻōvere i te pō. Tē vai ra te tahi manaʻonaʻoraʻa i roto i te tāvana ʻoire, e tae noa atu te faʻatere hau haʻapaʻo nei te parau nō te tōtiare, nō te fāriʻiraʻa ia rātou. Fareʻute hoʻi, te tahi ra vāhi huru rarahi riʻi, e nehenehe e faʻanaho te tahi tāpura ʻohipa nō rātou. Mai te mea ʻaita e taui, e fāriʻihia te feiā ʻōvere i teie fare maehaʻa i te mahana ʻōroʻa nō Noera.